Toop sinjen. Welkom toom Program Toop sinjen. Wie aus Exalta Jesus Band hia, aula toop, sent hia biem Studio von TV Chaqueña en Filadelfia un freien ons opp de Tiet met die toop. Leida kjenn wie die nich seenen, oba wie sent to seenen un wie muchten met die toop Gott lowen un priesen. Welkom to dit Program. Sobre todo estás tú, universo corre a ti, se rinden los reinos solo a tu voz. Oh, oh, oh. Mi reino no es de aquí, mi tesoro está en ti. Eres rey, eres Señor. Oh, oh, oh. Que tu gloria brille, que la tierra cante, que tu reino venga, que tu pueblo grite, el cielo gobierna, oh, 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 el cielo gobierna, oh, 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 el cielo gobierna, oh, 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 el cielo gobierna, oh, oh, oh. Aunque venga oscuridad, tu luz resplandecerá, y toda rodilla a ti se doblará, a ti se doblará. Que tu gloria brille, que la tierra cante, que tu reino venga, que tu pueblo grite, el cielo gobierna, oh, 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 el cielo gobierna, oh, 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 el cielo gobierna, oh, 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 el cielo gobierna. Cantamos aleluya a nuestro Rey, cantamos aleluya a nuestro Rey, cantamos aleluya a nuestro Rey, cantamos aleluya. Cantamos aleluya a nuestro Rey. Cantamos aleluya a nuestro Rey. Cantamos aleluya a nuestro Rey. Cantamos aleluya, aleluya. El cielo gobierna, oh, oh, oh. El cielo gobierna, oh, oh, oh. El cielo gobierna, oh, oh, oh. El cielo gobierna. El cielo gobierna, oh, oh, oh. El cielo gobierna, oh, oh, oh. El cielo gobierna, oh, oh, oh. El cielo gobierna. Wir haben eben gesungen, dass der Himmel regiert. Und da, wo der Himmel regiert, wo Gott regiert, auch in unserem Leben, da dürfen wir sicher und getrost sein, dass wir all das, was uns bewegt, ihm bringen können und ihm zu Füßen legen und dass er sich darum kümmert und uns auch ansieht. Lege deine Sorgen nieder, leg sie ab in meine Hand. Du brauchst mir nicht zu erklären, denn ich hab dich längst erkannt. Lege deine Ängste nieder, die Gedanken in der Nacht. Frieden gebe ich dir wieder, Frieden hab ich dir längst gebracht. Lege sie nieder in meiner Hand. Komm, leg sie nieder, lass sie los in meiner Hand. Lege sie nieder, lass einfach los. Lass alles, was nichts ist, für deinen Gott zu groß. Lege deine Sünde nieder, gib sie mir mit deiner Scham. Du brauchst sie nicht länger tragen, denn ich hab für sie bezahlt. Lege sie nieder in meiner Hand. Komm, leg sie nieder, lass sie los in meiner Hand. Lege sie nieder, lass einfach los. Lass alles, was nichts ist, für deinen Gott zu groß. Lege deine Zweifel nieder, dafür bin ich viel zu groß. Hoffnung gebe ich dir wieder, lass die Zweifel einfach los und lege sie nieder in meiner Hand. Komm, leg sie nieder, lass sie los in meiner Hand. Lege sie nieder, lass einfach los. Lass alles, was nichts ist, für deinen Gott zu groß. Herr Jesus, wir sagen dir Dankeschön, dass dir nichts zu groß ist. Egal, was in unserem Leben, aber auch im Leben von anderen Leuten auch passiert, die Probleme, die auf uns zukommen, aber auch die Freudigkeiten, wenn wir uns so richtig freuen über eine Sache, das ist dir alles nicht zu groß, Herr. Und wir dürfen es mit dir teilen und besser noch, du schenkst sie uns, du gibst sie in unser Leben hinein und du hast damit auch ein Ziel. Danke sei dir dafür. Amen. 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 Mein Herr, mein Gott, ich komme zu dir, vor deinem Thron, ich stehe vor dir, so wie ich bin, nimmst du mich an, das Lied der Erlösten stimme ich mit ein. Du bist heilig, du bist gnädig, du bist würdig allein. Hoch erhoben deinen Namen, dir die Ehre allein. Meine Kinder stehen, staunen vor dir, singen würdig ist das Lamm. Würdig ist das Lamm. Würdig ist das Lamm. Deine Kinder stehen, staunen vor dir, singen würdig ist das Lamm. Du bist heilig, du bist gnädig, du bist würdig allein. Hoch erhoben, deinen Namen, dir die Ehre allein. Würdig ist das Lamm. Würdig ist das Lamm. Deine Kinder stehen, staunen vor dir, singen würdig ist das Lamm. Du bist heilig, du bist gnädig, du bist würdig allein. Hoch erhoben, deinen Namen, dir die Ehre allein. Oh, das Blut unseres Passalamms schützt und reinigt mein Herz Tag für Tag. Kein Angriff der Finsternis hält vor ihm stand, das Blut des geopferten Lamms. Wenn Satan mich anklagt und schuldig spricht, ruf ich aus, was Gott für mich tut. Für mich gibt es keine Verdammnis, ich steh unter Jesu Blut. Ich steh unter Jesu Blut, gereinigt von all meiner Schuld. Frei durch die Gnade des Herrn, ich stehe ich heilig vor ihm. Ich steh unter Jesu Blut, sicher bewahrt vor des Feindes Wut. Nie wird mich treffen, was er auch tut. Ich steh unter Jesu Blut. Oh, das Blut unseres Passalamms schützt und reinigt mein Herz Tag für Tag. Kein Angriff der Finsternis hält vor ihm stand, das Blut des geopferten Lamms. Wenn Satan mich anklagt und schuldig spricht, ruf ich aus, was Gott für mich tut. Für mich gibt es keine Verdammnis, ich steh unter Jesu Blut. Ich steh unter Jesu Blut, gereinigt von all meiner Schuld. Frei durch die Gnade des Herrn, ich stehe ich heilig vor ihm. Ich steh unter Jesu Blut, sicher bewahrt vor des Feindes Wut. Nichts wird mich treffen, was er auch tut. Ich steh unter Jesu Blut. Ich steh unter Jesu Blut. Ich steh unter Jesu Blut. Wie wunderbar zu wissen, dass wir unter Jesu Blut stehen und dass wir nicht alleine hier mit unserer Schuld auf dieser Welt stehen. Wir als Christen, wir können immer wieder bekennen und sagen: Weißt du was, Satan? Jesus ist, der uns das Leben schenkt, und Jesus gibt uns die Rettung, und wir dürfen uns immer wieder unter Jesu Kreuz stellen und um Vergebung bitten. Und Jesus wäscht unsere Herzen dann rein und wir können wieder geheiligt vor Gott stehen. Amen. Tenemos invitados especiales. Estamos muy felices con eso. Y gente de mi pueblo, donde yo antes vivía, Loma Plata. Bienvenidas y bienvenidos. Está la señora Delia de Reimer. Y usted puede presentar al grupo un poco, quiénes son y... Sí. Mi nombre es Delia de Reimer y llegamos aquí con un grupo de cantantes a quienes estoy dando clases de canto y les presento a Bianca, a Keila y a Micaela. Ellas les encanta cantar, entonces les invité a cantar una canción que se llama Tierra Chaqueña, una canción que he compuesto, ¿verdad? Es un privilegio estar aquí y damos gracias a Dios por eso. Y me gustaría saber, ¿y cómo llegó a escribir una canción de su tierra chaqueña? Escribo canciones, diferentes canciones, diversas canciones, y en una de esas amanecí en el corazón pensando en el Chaco y de toda la experiencia que viví aquí en esta tierra, ¿verdad? Y todo lo que he aprendido. Y entre medio de eso sentía que el Señor también quería expresar su cariño hacia la gente y también quería darle a conocer a la gente su presencia constante, ¿verdad? Que Él está atento a la gente chaqueña, ¿verdad? Que la gente chaqueña es preciosa. Muy bien, bueno, felicidades por su canción y estamos ansiosos de escuchar una canción sobre nuestra tierra. Mi tierra plateada y vivaz, con viento norte y polvo va cubriendo la piel. Cariño extraño siento tan fuerte por vos, tierra chaqueña. Mi tierra serena y candente, montes y lagunas despiertan con canción. Cuando florecen dunas se despierta el amor a tu paisaje. En mi rancho tengo fuego y calor, tostando mi cocido y el mbejú tradicional con mi familia. Mi abuela me ha enseñado a tomar mate caliente y frío, tereré y a compartir con mis amigos. Oh, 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 tierra chaqueña, mi tierra amada, donde nací. Oh, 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 pedazo de mi alma, toda tu gente Tu gente, nativa y extranjera, caminen sonrientes, trabajen con fuerza y disfruten del bien sin ser indiferentes. Sean valientes, luchen por la vida y por la justicia, que vivan la paz en la armonía y que todos bajo el mismo cielo del sol y la luna reconozcan a un solo Dios. En el rancho haya fuego y calor, mientras viva la familia en unidad, confiando en Dios, no habrá discordia. Nuestros hijos vivirán y cantarán, saciados de justicia, en honradez y sin temor, bajo este cielo. Oh, tierra chaqueña, en ti florezca la fe y la paz. Oh, pedazo de mi alma, toda tu gente está en mi oración. Toda tu gente está en mi corazón. Felicidades, qué linda canción, ¿no? Y me ha gustado, me tocó esto, de que aquí en el Chaco estamos de diferentes culturas, todos juntos nos estamos juntando, ¿no? Y que todos juntos reconocemos que hay un Dios y que haya respeto, justicia y, no sé, esa unidad en paz, ¿no? Así es. Felicidades, muy linda canción. Gracias. Ahora le invito a cantar juntos una canción con nosotros, Sublime Gracia. Una pena que no es una polka, porque me gustaría seguir con polka ahora, pero es algo un poco diferente, pero le invito a que canten con nosotros. Quien rompe el poder del pecado, su amor es fuerte y poderoso, el Rey de gloria, el Rey de majestad. Conmueve al mundo con su estruendo y nos asombra con maravillas, el Rey de gloria, el Rey de majestad. Gracia sublime es, perfecto es tu amor, tomaste mi lugar, cargaste tú mi cruz. Esto fue nuestro programa para esta semana, el Toop Sinjen, cantar juntos. Gracias por prender la tele o prender tu computadora y buscarnos en YouTube, en Facebook. Muy bien que pudimos así cantar juntos. También con los invitados, gracias por venir. Y entonces, hasta la próxima semana. Y ahí está el final. Muy bien.